Viewers, that was Union Home Minister Amit Shah calling out the Congress's fakery, calling out their appeasement. And let's just build on that. The Congress party has scaled the peak of appeasement, viewers, peak of appeasement. Congress's relentless obsession with appeasement politics has led them to question the Indian army once again. The Congress, the self-proclaimed guardian of secularism in this country, has now set its sights on Operation Mahadev, an Indian army operation named after the highest peak in the region, the Mahadev Peak. The Congress says the name is communal. It reeks of Hindutva. Viewers, this is not just an attack on common sense. It's more than that. This is an insult to our armed forces and a slap in the face of our cultural heritage. Let's quickly expose this absurdity. Operation Mahadev, a meticulously planned military exercise, derives its name from a geographical landmark, Mahadev Peak, not a temple, not a deity, not a religious symbol, but a mountain. But the Congress, in its hate for Sanatan or anything to do with Sanatan, smells a conspiracy. They see Hindutva lurking in the shadows of a military operation, viewers. This is the same Congress party that once coined the term saffron terror to smear an entire community, painting India's ancient Sanatan traditions as some sinister force, linking it to terrorism. And now they've climbed what I can only call the peak of appeasement by questioning Indian Army's choice of nomenclature. Can you believe it? The Indian Army, viewers, is the epitome of secularism. It is a sacred institution where soldiers, Hindus, Muslims, Sikhs, Christians, and of every other faith stand shoulder to shoulder, united by their love for the nation. That's all that counts and matters. They don't ask for your religion when you bleed for the country. They don't check your caste certificate when you lay down your life. But the Congress has the audacity to cast aspersions on a military operation, implying it's some grand Hindutva agenda of the BJP or the RSS. This is intolerance. This is a deliberate attempt to vilify anything remotely connected to Sanatan traditions. Viewers, Mahadev is a name rooted in the spiritual and the cultural ethos of our land. And that is suddenly communal for the Congress party. Tell me, viewers, is the word Himalaya communal too? Because after all, it's derived from the word, Sanskrit word, Him, which means snow, and Ale, which means abode. So will the Congress now demand to rename the Himalayas next? You never know. Viewers, what's even more galling is the hypocrisy on display. Rahul Gandhi, the leader of opposition and Congress's scion, stood in parliament, look at the pictures, flashing his so-called Abhay Mudra, a gesture rooted in Sanatan Dharma, symbolizing fearlessness and protection. How poetic. He flaunted a symbol of India's ancient heritage when it suited his photo ops. But when the army names an operation after a peak called Mahadev, the Congress party tries foul. Is this selective secularism or is it just rank opportunism or both? The Congress can't have it both ways, viewers, embracing Sanatan symbols for political mileage while condemning their use when it does not fit their narrative. And this is not just intolerance for India's traditions. This is a betrayal of the very values that bind this nation together. The Congress party's track record speaks for itself. From coining saffron terror to giving clean chits to Pakistan in the aftermath of terror attacks, they have consistently doubted our patriots, our braves, while shielding our enemies. And now they have stooped to question the Indian Army's choice of a name for a military operation. They have a problem with Mahadev. This is not just an attack on army, it's an attack on the soul of India, viewers. Let's get that clear. Sanatan is not a political tool to be weaponized or vilified at will. And like I said, there is a history to this. For them to call a name like Mahadev communal is to insult the legacy of a civilization that has thrived for thousands of years.
And viewers, let me end by asking a question for the Congress party, and I want you to think about this long and hard. Do you also find the war cries of our Indian Army regiments communal when the Rajputana rifles shout Raja Ramchandra ki jai? Is that communal? When the Sikh regiment roars Jo bole so nihal Sat Sri Akal, is that communal? When the Gorkha rifles charge with Jai Ma Kali, Ayo Gorkhali, is that communal, viewers? These are the battle cries that have echoed across battlefields from Kargil to Galwan, uniting soldiers of every faith under the Tiranga. These are the voices of valor, not division. If you dare call Operation Mahadev communal, you are prepared to, or are you? Who knows? Is the Congress prepared to label these sacred war cries communal too? When will the Congress draw a line? And where will they draw this line? What's truly communal and disturbing is the Congress's appeasement politics, nothing else. ऑपरेशन के नाम तो धार्मिक आधार पर देने के सिवा उनको कुछ आता नहीं, जो भी सरकार करती है उसमें कोई रिलीजियस फंडामेंटलिज्म और हिंदुत्व मिलाना चाहती है. दे आर ट्राइंग टू पोलराइज द सिचुएशन कि ये हिंदू वर्सेस मुस्लिम लड़ाई है. कांग्रेस पार्टी इसको भगवा आतंक सिद्ध करने में जुटी हुई है. कांग्रेस दुनिया को हिंदू आतंकवाद की छड़ी बेचने में लगी हुई थी. महादेव करता है तो क्या करता है? जिस दिन सवाल पूछा उसी दिन ये तीनों आतंकवादी ढेर हो गए. हर हर महादेव सिर्फ धर्म का नारा नहीं है. शिवाजी महाराज ने जो मुगलों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी, और शिवाजी महाराज की सेना का युद्ध घोष था हर हर महादेव. यहां से Let's open this up. Tuhin Sinha, the national spokesperson of the Bharatiya Janata Party, Harshvardhan Tripathi ji, Karan Verma, Ashwini Kumar Mishra, leader of the Congress, Dr. Akashdeep Muni, and Professor Anwar Pasha ji, national spokesperson of the Rashtriya Janata Dal. Ashwini ji, first question to you. What is the problem with the word Mahadev? There is no problem with the word Mahadev, Har Har Mahadev. Is Prithviraj Chavan not a leader of the Congress? Problem with word Mahadev. You are making mountain out of a mole, Pranesh. You did not understand the intention, what he was trying to point out. The kind of communal divide Bharatiya Janata Party has created in the country. And just to correct you, in the start you said that Congress party is anti-Sanatan. I'm sorry, you are wrong, my friend. I am Ashwini Mishra, I am Sanatani, and I am representing Congress here. So don't color us with these allegations. We talk about inclusiveness, we talk about India, because we don't divide India on the religious grounds. Unlike Bharatiya Janata Party, which divides the country on the communal lines. For us, everyone Ashwini is Mishra, Indian. 1 minute, sir, 1 minute. Will the Congress party sack Prithviraj Chavan? On these statements you make. Will he be sacked for questioning the name Mahadev? For saying it is communal, it is linked to Hindutva? You heard his full statement. You heard his full statement. He said that Bharatiya Janata Party tries to bring in communal angle in everything. इसमें भारतीय जनता पार्टी कहां से आ गई अश्विनी जी? क्या हो गया आपको? आपके नेता कह रहे हैं ऑपरेशन महादेव कम्युनल है, हिंदुत्व एजेंडा है, ये हिंदू मुस्लिम करने की कोशिश है. ऑपरेशन महादेव अगर नहीं रखते तो क्या नाम रखना चाहिए आप बताइए? ऑपरेशन क्या आप बताइए? ऑपरेशन ओसामा, ऑपरेशन टाइगर मेमन, याकूब मेमन, बोलिए ना आप क्या है? मुगलों के नाम में लूं, औरंगजेब जो बाकी है, किसका नाम रखते ऑपरेशन जो वो सेक्युलर हो जाता? क्या नाम रखना चाहिए था उसका? आप बताइए. That is the problem. Pranesh, that is the problem.
That is the problem I have with you. We are not questioning neither Mahadev or Aurangzeb or Mughal or whatever it is. We are telling that Bharatiya Janata Party or the government led by Bharatiya Janata Party tries to communalize every aspect. That is what he said. ये भी तो बता दीजिए कैसे? Choose names if you look at his full statement, he said that government of India tries to use the names which can divide the country on. Okay, so Mahadev can divide the country. Okay, Yaqub Memon will unite. Mahadev can divide. Tuhin Sinha, answer this. Why do you always choose such names that divide? Good evening, Pranesh. Good evening, everybody. There are two things notoriously consistent about this Congress party over the last couple of decades. One is they don't believe in avenging acts of terror. So I was appalled, when Rahul Gandhi was so outraged by the fact that Prime Minister said that every act of terror will henceforth be seen as an act of war. So if you don't believe in retribution, if you don't believe in avenging, you will not have the responsibility of nomenclature. You will never have to name any counter-terrorism operation. But number two, the more dangerous part, in 2008, 2009, when India was ravished by 26/11, Rahul Gandhi was busy painting a picture of Hindu terrorism. He has apparently said that Hindu extremism poses a bigger danger to the country. Digvijay Singh went to the extent of saying that, to the extent of releasing a book, 26/11 RSS ki sazish. So these people will do everything to shield Pakistan-based terror groups for reasons which they know best. And that is precisely what they're doing once again by repeatedly questioning. If the victims of Pahalgam were Hindu, obviously, the Operation Sindoor, or for that matter, and by the way, like you yourself mentioned, Operation Mahadev is because of the mountain, name of the mountain. So these people are ignorant, these people are vile, they have no business but to attack the government on the most frivolous and the most inane grounds. Tuhin, the operation was called Operation Mahadev because of the mountain there. But even if it is called Operation Mahadev otherwise, without the mountain, what is the problem? I just read out the war cries of our regiments of Indian armies. क्या problem है इसमें? Look what's written outside the Supreme Court. बड़े अक्षरों में, वो भी communal है. क्यों कांग्रेस ने इतने दिन चलने दिया? हर्षवर्धन जी, अश्विनी मिश्रा नाराज है मुझसे. वो कह रहे हैं कि आप ट्विस्ट कर रहे हैं पृथ्वीराज चौहान के स्टेटमेंट को. ये कम्युनल नाम है. आप कॉन्टेस्ट समझिए, आप उनका इंटेंशन समझिए. मेरे नहीं समझ में आया, आप बता दीजिए आपने क्या समझा. नहीं प्रणय जी, मुझे तो बड़ा आश्चर्य होता है कि कांग्रेस पार्टी को हो क्या गया है, और ये राहुल कांग्रेस है. राहुल कांग्रेस बड़ी खतरनाक राह पर चल पड़ी है. जो काम कांग्रेस में रहते हुए पिछले 10 सालों में नहीं हुआ, तो 2014 से 14 वाली थी, अब लगता है कि वो विपक्ष में रहते हुए कर लेना चाहते हैं. ये क्या किसी को याद नहीं है कि राहुल गांधी ने पश्चिम उत्तर प्रदेश में कहा था कि अगर हमारे गांधी परिवार का कोई रहा होता तो बाबरी मस्जिद वो नहीं गिराई जाती? क्या ये नहीं कहा था? क्या कांग्रेस पार्टी ने हिंदू आतंकवाद की थियरी नहीं लागू करने की कोशिश की थी? और वो सब छोड़िए ना, अभी जिस तरह से बिना किसी वजह के धर्म पूछकर मारा गया, लेकिन उनका नाम ऐसे करना है कि हिंदू बनाम भारतीय हो जाए. क्या हिंदू बनाम भारतीय होना चाहिए? क्या नहीं होना चाहिए. भारतीय और हिंदू में कोई फर्क नहीं है. जो भी इस देश में है वो हिंदू और भारतीय दोनों है. उसमें कौन सा फर्क है? दुनिया के किसी हिस्से से किसी मत पंथ संप्रदाय को मानने वाले लोग भारत में, उनको स्वतंत्रता है. यही हिंदू विचार है. लेकिन उसको जिस तरह से ट्विस्ट किया जाता है, और प्रियंका जी हो, सोनिया जी हो, गाजा पर इतने लंबे लंबे लेख लिखे जा रहे हैं. नन पकड़ी गए तो पूरे कांग्रेस पार्टी ने प्रदर्शन कर दिया. कानून अपना काम करेगा. अगर नहीं, मैंने इसीलिए हर्षवर्धन जी, समय कम है, मैंने उनसे पूछा अश्विनी जी से कि क्या नाम रखते बता दीजिए. ऑपरेशन जिन्ना रखते. सबसे बड़े यूनाइटेड आदमी वही थे. उन्होंने देश का ऐसा बंटवारा किया और कांग्रेस ने होने दिया. महादेव से इनको प्रॉब्लम है. लेट्स ब्रिंग इन प्रोफेसर पाशा. प्रोफेसर पाशा, आप अश्विनी जी से कुछ कहेंगे? हर्षवर्धन जी भी नहीं समझ पा रहे हैं कि क्या है. Pranesh ji, you ask anybody in the country, even a child in this country,
they will tell you that such nomenclatures are not good for our country. Okay. Our army is a secular army. We have a secular constitution. We have a secular ideas. We believe in secular ideas. So, giving such nomenclature, we must be careful. प्रोफेसर पाशा एक मिनट महादेव कम्युनल है, पृथ्वीराज जो नाम है वो सेक्युलर है या कम्युनल? आपका नाम बताइए। अनवर जो नाम है वो सेक्युलर है या कम्युनल है, ये बताइए आप। पृथ्वीराज छोड़ दीजिए, आप बताइए। Pranesh ji, there is no, if this is the level of your debate, your Sir, arguments, this your is logic. a question based on your response. Now, if you respond like that, I am sorry, I will have to resort to such questions. Are you not aware of the war cries of our army and the regiments? Professor Pasha, what do you teach? What professor are you? You tell me. You come on national television and you have the gall to say this, and then you expect the anchor to keep quiet and listen to you? Karan? You are for. You know, Pranesh, this is shocking. And to have the guts to say this, he doesn't even know that our national emblem, what is written in our national emblem? Satyamev Jayate. कहां से आता है सत्यमेव जयते? हमारे उपनिषद से है सत्यमेव जयते. And you listed out all the war cries. And Pranesh, look at this pathological hatred towards anything Hindu, anything Sanatan. मतलब एक आतंकवाद के victims हिंदू हैं, उसमें हम नहीं चुप बोलेंगे. Hindu आतंकवाद बोलने में we'll be the first ones to jump the gun, whether it is Chidambaram, whether it is Sushil Shinde. And right now when there is an operation, and why should we be apologetic? Leave aside there is a mountain, but even if it is Mahadev, Mahadev is the destroyer of evil. और कौन है? कोई destroyer of idols, कोई हम बुद्ध शिखन को के नाम पे रखेंगे इसको? Destroyer of evil के नाम पे रखेंगे ना? That is Mahadev. Central to our ethos. सारे regiments आप ले लीजिए, राजपूत regiment, बजरंग बली की जय. That is their war cry. आप उनको जाके secularism सिखाएंगे? Is this what you teach? You are going to teach secularism to our armed forces? I don't know. You know, I really don't know, viewers. You know that Professor Anwar Pasha is a professor for sure. I'm not doubting his credentials. But ये क्या पढ़ाते हैं मुझे नहीं पता है. प्रोफेसर साहब, मैं एक बार फिर से पूछता हूं आपको, आपका नाम सेक्युलर है या कम्युनल है? आप अगर मेरे शागिर्द होते तो मैं आपको अपनी क्लास से कान पकड़ के निकाल देता. सही बात है, इसीलिए मैं नहीं गया सर. इसीलिए मैं ऐसे स्कूल में पढ़ा जहां निकाला नहीं, पढ़ाया उन्होंने, तो मैं यहां बैठा हूं. Communalism. You propagate communalism. You are propagating communalism. Is your name secular or communal? I am asking you. You said such names are communal. आप मुझे अपना नाम का एग्जाम्पल दीजिए ना. अनवर पाशा जी, आप ये बताइए, अगर महादेव कम्युनल है, अनवर नाम सेक्युलर है कम्युनल? मैं आपसे बस ये जानना चाहता हूं. अगर आपको इसका जवाब नहीं देना, आप ये बताइए महादेव कम्युनल कैसे? हमारे देश का जो नाम है भारत, वो सेक्युलर है या कम्युनल है? कहां से आया ये बताइए. To divide the people of the country. You want to divide the people of the country just on the line of British. They did divide our country, our people on the line of religion. They named Gorkha a regiment, Khan regiment, Rajput regiment, Sikh regiment. All these regiments were named by British to divide the people. Let there be one army, one regiment, Indian regiment. देखिए प्रोफेसर साहब, I really love this. You know, when I have a professor on the show, कभी कभी ऐसा लगता है कि आईना तो मैं आपको नहीं दिखा सकता हूं, लेकिन मैं आपको किताब दिखा सकता हूं. मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन की किताब दिखाना चाहता हूं. है नहीं, बट प्रोवर्बियल किताब दिखा रहा हूं. आपने देखा है कॉन्स्टिट्यूशन? उसमें राम की तस्वीर है, भगवान राम की तस्वीर है. वो कम्युनल है? वो ब्रिटिशर्स ने लिखा है? कॉन्स्टिट्यूशन नहीं लिखा है, डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा है. वो भी कम्युनल थे क्या? प्रोफेसर पाशा, क्या आप बोल सकते हैं? आप गॉडसे के शिष्य हैं, आप गॉडसे की किताब पढ़िए. हमारे लिए संविधान काफी है. संविधान की बात कर रहा हूं प्रोफेसर पाशा. प्रोफेसर पाशा, मैं तो अभी संविधान, अभी तक तो मैं औरंगजेब तक गया नहीं हूं. आप उठ जाएंगे. मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपने संविधान तो देखा होगा. संविधान की हमारी जो किताब है, जो राहुल गांधी लहराते रहते हैं, उसमें फोटो है. हर्षवर्धन जी बताएंगे.
देखिए, मुझे लगता है कि आज अनवर पाशा जी ने जो काम किया है, सचमुच सवाल बड़ा है कि क्या ये सचमुच प्रोफेसर साहब हैं या नहीं। मैंने तो किसी शिक्षक को नहीं देखा कि वो कहे कि अगर कोई सवाल पूछ रहा है, कैसा भी सवाल हो, अगर इनको कम्युनल लगा तो इनको तो समझाना चाहिए था ना, ये शिक्षक हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूं, असली संकट यहां है। इस देश में नेता हो जाने के बाद अपनी मूल जिम्मेदारी को भूल जाते हैं। भारत के संविधान पर राम दरबार से लेकर हमारे देवी देवताओं से लेकर सबके चित्र हैं। और हमारा संविधान ये कोई ऐसा नहीं कि 1947 में कुछ शुरू हुआ और 1952 में हम गणराज्य बन गए। हमारा संविधान हमारे देश की हजारों वर्षों की जो सभ्यता संस्कृति है उसी को ले जाता है आगे। हमारी जो रामकृष्ण शिव की संस्कृति है उसी को ले जाता है आगे। और इसीलिए जब हम कहते हैं कि सर्वधर्म संभाव हमारे मूल में है, हमको ये फ्रॉड सेकुलरिज्म नहीं पढ़ना जो इंदिरा गांधी ने 42nd अमेंडमेंट में जबरदस्ती घुसा दिया, हमको नहीं पढ़ना। इस देश के राजनेताओं की समस्या होगी, हम नहीं इसको पढ़ना चाहते। हमारे देश की भूमि पर किसी को भी उतना ही सम्मान है। हर्षवर्धन जी वो बोलेंगे, आपका भी नाम जो है कम्युनल है। हर्षवर्धन क्यों है, कुछ और क्यों नहीं है? डॉक्टर मुनी hasn't spoken. Karan, I'm sorry, we have last 10-15 seconds. डॉक्टर मुनी स्पीच में आधा समय निकल गया, इसीलिए समय कम है। बट टेल मी, आई एम नॉट आस्किंग यू द यूजुअल क्वेश्चन। आप बताइए कि अश्विनी जी का नाम सेक्युलर है या अनवर पाशा का नाम सेक्युलर है? देखिए, नाम होता है, उसमें सेक्युलर अनसेक्युलर कुछ नहीं होता है। बट प्रणेश जी, गिव मी जस्ट 1 minute बिकॉज दिस इज अ वेरी सीरियस टॉपिक इन्वॉल्विंग आवर डिफेंस फोर्सेस. First, on giving Hindu names to defense operations, I will go by the official Congress statement made by Pawan Kheda, which is Congress fully support any statement by the government. However, operation names before 2014 and after 2014 show the way government is influenced by RSS ideology. Before 2014, 1947 Operation Gulmarg, 1961 Operation Vijay, 1965 Operation Gilbert, 1971 Operation Trade, and 1984 Operation Blue Star, 1999 Operation Vijay, 2009 Operation Green Hunt. This is the line. This is in the line. Of international Dr. Muni, Operation Green Hunt was secular because it's called Green Hunt really, and Mahadev is communal because it is called Mahadev. Aapko, I think, I have been thrown out of the professor's class, but आपको शायद एडमिशन की जरूरत है। आप प्रोफेसर पाशा के क्लास में जाइए और उनसे 1-2 लेसन तो जरूर ले लीजिए। फिर मिलते हैं किसी और दिन, अभी समय नहीं है, नहीं तो आई वुड हैव like to indulge Professor Pasha. Professor Pasha, no hard feelings, sir. You are entitled to your views. कोई बात नहीं, आप बुरा मत मानिएगा, हम इसको चर्चा जारी रखेंगे सर, कल परसों समय निकाल के करते हैं। Viewers, that's all the time we have. The news are with Davika Kumar coming up.